Molweni bethuna. Xa ngaba sisongela ntika yethu isahluko sethu sokuqala kugawulo owaziwayo, ndingathanda ukuba sike sijonge abalinganiswa esibafumene apha ebaleni. So sifumanise uThandazo Ndlondlo oyintombi yaseDutywa, uSandisiwe ongumntwana kaThantazo ekuthiwa nguMcepho Candiwe naye owamfumana kuMfuneko Mnenga naye ongumfo waseDutywa, ababedibene kwiyunivesithi iWalter Sisulu. UThandazo esenza izifundo zorhwebo, uMfuneko yena esenza izifundo zobupolisa waza washiya ngenxa yokuphela kwemali. Sifumanisa uNonkanyiso ongumama kaThantazo owakwabizwa ngokuba ngumamkwaye, ndiyacinga sisiduko sakhe eso, uMfuneko Mnenga obesendithethile ngaye waseDutywa. uMfezeko Fezi Mapheza uphangela kwisikhululo samapolisa aseGcuwa. uNomacebiso ongumama kaMfezeko sibona phaya xa ngaba sichazelwa. Ndiyacinga umbhali usizobela wenza uzobongqo usichazela ngoMfezeko, uthi xa emchazayo amfanise nomama wakhe phaya. Amfanise ngelithi, wayenamehlo amhlophe afana nakamama wakhe uNomacebiso, umandungwane kodwa ngebala elikhanyayo efuze kowabo. So simfumana phaya uNomacebiso umama kaMfezeko. Umbhali apha usenzela uzobongqo, that means uyasizobela uMfezeko ukuba ungumntu onjani, usizobela ibala lakhe kanjalo kanjalo. UKapteni Bhadula ongukapteni wesikhululo samapolisa aseGcuwa izoba nguConstable Gqazana, iGqazana lasematshaweni. Athi xa ambizayo phaya uNzolo athi, hayi kaloku Khawuta, ndiyacinga sisiduko sakhe uKhawuta. Sibe noHlengiwe Mdutshane, izizikazi. uHlengiwe Mdutshane ngulo baxabana ngaye mos oMfezeko benomfuneko phaya, uyintombi yaseMchubakazi ke yena. Sibe noSiziwe Ngotya ongumama womntwana kaMsindisi, unyana kaMsindisi ogama linguPhumlani. Usebenza njengegqwetha. uNomathamsanqa oyitshomi kaThantaswa, uNomthandazo oyitshomi yooNomathamsanqa, uMsindisi Yangaphi ongusomashishini wakuCentane eNtabezulu kodwa ohlala kwilokishi yaseVulaveli. Sibe noMkhokeli Yangaphi ongumkhulu wakaMsindisi ophangela kwidolophu yaseTsomo ongumtshutshisi. Sibe noSajili Nzolo umfo waseManqosinini. So ukunika nje iingongoma ezihamba phambili, ukunika nje isazobe sesi sahluko sale sisifundile phaya, siyafumanisa ukuba uSindisi Yangaphi ngusomashishini, that is umntu onemali phaya waseNtabezulu kuCentane. Xa ngaba siqaphela phaya uThandazo noMthandazo xa bathethayo ngomsindisi abayishiyi into yokuba ngusomashishini. Into ethi uThandazo yena utsalwe yimali phaya kumsindisi, akukho nto imtsalileyo ngaphandle kwemali. Ewe ke ngokuhamba kwebali siyafumana into yobana nyhani nyhani baya besondelelana, kodwa ubuyiqaphele kakuhle phaya uthi xa amchazayo umsindisi engayishiyi into yokuba ngusomashishini onemali, engayishiyi into yokuba uqhuba iMercedes abeqala ukuyikhwela. Aphinde uThandazo abe nento nokwenza noMfuneko njengoko inguyise womntana wakhe, intombi yakhe uSandisiwe, owamlahliswa. uMfuneko owamlahla uThandazo kuba emsenga imali ngendlela egqithileyo. Into ethi usile uThandazo. uThandazo usenga uyayithanda imali uThandazo, usenga imali emadodeni, usenga imali kuMfuneko, manditsho ngolo hlobo. uMfuneko wamlahlisa kuba emsenga imali, and then naku ngoku kutsalwa yimali kaMsindisi Yangaphi, into ethi uyayithanda imali uThandazo. Xa sijonga kwelinye icala, uMsindisi Yangaphi yena waziva ekhonkxekile akungena uThandazo emotweni yakhe ejonge obu buhle bakhe. Ude athi kumbhali, into yokuhlala ahlale alame uMamlambo ihamba kude lee neziziba xa agqiba kusizobela ukuzenzela uzobongqo lukaThandazo. That is usicacisela indlela ayenxibe ngayo, izinto awayezinxibile nendlela awayengayo xa wayekhomba ubhontsi phaya ngakulaa garaji xa ungena edolophini eMthatha ekhangela iimoto eziza kumsa kowabo xa agodukayo. Into ethi yena umsindisi ungayilibali mfundi intetho kaConstable Gqazana phaya ichaza umsindisi Yangaphi esithi, uyayazi ukuba lo mfo bendimbona apha edolophini izolo oku, umfo onobubele nothando kumntu wonke. Inene kunyanisiwe xa kusithiwa kugawulwa owaziwayo. Uphawule njalo yena uConstable Gqazana, iGqazana lasematshaweni.
Uyiqaphele kakuhle laa ndawo yoba indlela amchaze ngayo phaya umbhali uMsindisi usenzele le nto kuthiwa luzobongqo. Uba uyakhumbula kukho uzobongqo, kukho uzobongqo kumayana. Uzobongqo umbhali umchaza ngokwakhe umlinganiswa okanye anike omnye umlinganiswa ukuba makamchaze, luze uzobongqo kumayana umlinganiswa azichaze ngokwakhe okanye enze izinto esithi xa sizijonga sibone into yobana tyhini ukhohlakele ubani ngenxa yesi senzo, usile ubani ngenxa yale nto, ungumntu onobubele ubani ngenxa yesi senzo. Luzobongqo kumayana ke olo. Kodwa lukhona nolunye uzobo phaya ekuthiwa luzobongqo kumthiya igama. Ukuba uyaqaphela phaya uMfuneko Mnenga xa kuthethwayo kuthiwa umbhali umthiye igama lokuba nguMfuneko wamnika nefani ehambelana nezenzo zakhe engumnenga. Okanye bathi abanye abantu xa beyibiza ukuze ikwazi ukucikiseleka ngale ndlela ndifuna uyicikisa ngayo ngumnenga. Xa ulicazulula igama eli lithetha ukuba ngenene uyafuneka kwiimeko zolwaphulo-mthetho kule ncwadi. Ukhumbule ukuba le noveli siyifundayo yinoveli odidi lwayo iyinoveli engolwaphulo-mthetho. Umnika ifani engumnenga. Umnenga sisilwanyana saselwandle esirhuqela kuso kwaxhoba esilifumanayo elwandle. Kule ncwadi siza kumbona erhuqela kuye uThantaswa, uNompumelelo, ooSixaki, oOngqoza kunye noOsiphongo ukuze aphumeze ezakhe iinjongo zokufumana imali. Akamkhathaleli nokuba ugqibela engene kuyiphi ingxaki lowo athe wamrhuqela kuye, ujonge ukumnqamza qha. Kodwa ke leyo siya kuyifumanisa njengoku xa siqhubayo sifunda ibali. Mandiyeke uphumle mfundi, siphinde sidibane kwisahluko esilandelayo.